Tere tulemast Mustamäele. Täna me oleme Tammsaare teel. See on täpselt Mustika keskusest üle tee, Mustamäe keskusest diagonaalis üle tee. Me oleme siin selleks, et näidata meie just äsja valmis saanud 4-toalist korterit, meie flip-korterit. Et selle korteri eellugu on see, et me ostsime selle avalikult turult. Nii et need inimesed, kes ütlevad, et avalikul turul pole midagi saada ja me saame ainult leti alt üritame saada alla turu hinna asju, siis me ostsime selle oktoobri alguses avalikult turult. Et lähme vaatame. Fun fact on see, et see on nüüd 5. kord, kui ma siin käin. Kujutad ette või? Varem nägi see korter välja selline. Nüüd saab see korter selline välja. Oi, see valgus, mis see sisse paistab. See päikese küllasus, vaata. Pro tippmaakleritele ka, mis on Eestis on muidugi väga raske seda teha, aga ilm mängib tegelikult jumala palju rolli, millal sa mingid kinnisvara näitad. Kui seda korterit ma näitaksin sulle vihmase sombuse ilmaga pimedast, see on hoopis teine tunne, vaata. Versus see, et mõnus päike paistab. Varsti läheb veel roheliseks ka. See oli meie üks argument. Me siin ennem rääkisime, et suure trassi ääres, aga meil on aknad hoovi. See oli argument, vaata, mis su kohe akna taga on. Siin tõmbab täiesti roheliseks ära kohe. Privaatne, roheline, mõnus suur kask on siin samas. Planeeringu mõttes on jumala hea, et meil on otsapealne korter. Meil on siin elutuba, pääsuga rõdule, meil on otsa peal 2 magamistuba, siis on üks suur magamistuba, siis vannituba ja köök. Ja siin tuleb minu partnerile krediitit anda selles mõttes, sest et teeb siin nii ilusti, et kõik nagu see vaat seda tooli lihtsalt, et tõesti hästi maitsekalt teeb ta. Ja vaata siin ka, jah, me oleme selle ristmiku poole, eks ole, aga minu arust, kui ma tahaks kodukontorit, siis ma tahaks vaadet või melu või elu ka vaata. Ja siis see on nüüd see TTP poolt ehitatud torn, vaata. See vist oli 26 korrust või 28 või midagi siukest. Mõtle, kui lahe, et varsti vaatab sulle siuke torn vastu siit kontoriaknust. Ja see magamistuba ka vaata, mis ma ei näinud sulle. Mis mulle meeldib, mis Liis tegi, on see, et ka siin on garderoobi nišš jäetud koos garderoobi valgustusega. Et siin on ka võimalik garderoob tekitada, et need toad on jumalast normaalsed lastetoad. Ja mäster, vaata seda. Kas sa ei tahaks praegu siia hüpata või? Peakat. Ja need on paneelid ka, vaata, mis Liis siin kasutanud on. Ja vaata mingid siuksed lülitid ja ta ikka oskab. Et siukse minimalistlikud, nad on ikka nunnud ja ilusad garderoobil. Ala. Vannituba. Siin on ka ruumi, täpselt nagu põlluski ütlesime, et siin on ruumi ka korbulentsemal inimesel 360 kraadi teha. Ja vaatasin ka nagu kõik need käepidemad, kus metallist. No vinge. Mulle tõesti meeldib see korter, et sisuks, aga lihtsalt see planeering ka. Ja kui nad on viimane korrus, siis sul ei ole kedagi pea kohal, vaikne ja lihtsalt see asukoht. Sa astud korteri uksest välja ja sul on terve see Mustamäe elu on sinu ümber. Numbrite poole pealt ka kõike välja ei räägi, vaata on ärisaladust ka natukene ikkagi. Aga kuna me ostsime oktoobri alguses, siis arusaadavalt hinnad olid natukene ka teised. Et niikuinii me teame, et see flippimine on selline rahvussport tänapäeval. Et siis avalik, kui üldse nende objektide leidmine läheb kogu aeg aina raskemaks. Alles siin Äripäeva artikkel, võib-olla see link ilmub siia, seal ju 2 flippijat rääkisid, üks oli meie siis partner, kolleeg Algis, kes flippimisteemade räägib. Ja teine on siis Livit kinnisvara, kes on ka meil head tuttavad, kes juba aastaid flippavad, rääkisid ka, et aina keerulisem on nende objektide leidmine. Et rahalise poole pealt, et siis me proovime sihtida täpselt nii, nagu seal artiklis ka öeldi. Nemad samamoodi seal 15% ikkagi rahale oma kapitali tootlust. 15–20%. Kui saab rohkem, on super, aga ikkagi naljalt ikka alla 15% ei viitsiks. Sellepärast, et sul on ikkagi ärilised riskid ka. Et sa esiteks sa pargid oma raha kinni siia, kas siis teed laenuga või laenuta, sa paned oma raha siia kinni. Oktoober, november, detsember, jaanuar, veebruar, märts, meil 6 kuud, vaata. 6 kuuks on raha põhimõtteliselt kinni pandud. Ja sul on ikkagi ka muud ärilised riskid, näiteks geopoliitiline kord, mis mõjutab Eesti majandust, on ju Euribor.
Et kui sul on laen, siis sul on laenukulukus ka, et kui palju sul laen on, mis iga kuu on sul ju kommunaalid ja laenuintressid, mis on tasuma pead. Ehk siis, kui sa hakkad mõtlema nii, et ma ostan ja ma saan võib-olla 10%, siis sa võtad sealt kõik muud kulud ka maha ja siis sa mõtled, et oleks võib-olla võinud aktsiaid osta, et jah. Ühesõnaga, kui sulle meeldis, mis sa nägid, siis see korter on saadaval. Helista mulle, kirjuta mulle, tule vaatama. Ja tea, mis on by the way või? Reaalselt 700 meetrit linnulennult sinna suunas on meil praegu lõpusirgel täpselt samasugune korter ehitajate teel sisekvartalis, aga peegelpildis. Ja seal on juba mööbeldamine ja kõik see pool. Lähen vaatama või? Tavai, teeme nii, aitäh sulle. Endal on ka põnev. Tada! See on väga sarnane, aga same but different ikkagi, kui niimoodi öelda. Ja enne see korter nägi välja selline. Mulle meeldib selle flipimise puhul, sest see on sõna otseses mõttes sitast saia tegemine, et sa annad uue elu korterile, uue hingamise. Et 60-ndatel, 70-ndatel ehitatud korterid, kõik on juba tänaseks jumala võidund, need on ju 50+ aastat vanad. Ja siis sa teed nad moodsaks uuesti, mis on nagu lahe. Et tuleb siia järgmine inimene ja the show goes on, on ju. Rõdu on ka korralik, kas meie poolt tehtud või kellegi teise poolt tehtud, ma ei tea. Aga ma see ehitus, minu roll on objekte hankida, finantseerida ja müüa. Meil on rollid ära jaotatud ja projektijuhtimisega tegeleb mu partner. Et mis diivan siia tuleb, mis värvi põrand tuleb, seinavärv tuleb, seinapildid, kogu see stiil, sisekujundus ja siis igapäevane day-to-day ehitajatega suhtlemine on siis nii-öelda projektijuhtimine on tema teha. Aga tule vaata. Mäletad, ma rääkisin sulle sellest ehitajate tee korterist, rääkisin sellest päiksepoolsusest ja ma rääkisin sellest, et rohelus vaatab sulle akendest vastu. Vaata siin ka. Vaata, siin on teistsugused suksed lingid ja sinna pole veel lingid tulnudki. Nupud, vaata kui ägedad. Mina ei leiaks. Mõtlen, mul on vaja kontorijuhtimise, igapäevase maklerluse ja pereelu ja siis endal on ka mingid hobid või huvid millegiga tegeleda. Ma peaks selle kõrvalt hakkama otsima, kust ma mingid linke leian, neid ägedad linke. Vaata kui ägedad. Kui ma ei oleks korteri omanik ja ma näeks kuskil objektil siukseid linke, ma võtaks kohe päris tuus. Oi, rõdel. See on ka staging, see jääbki siia. See on nagu lahe, ma räägin jälle vaata seda valgustit. Kus mina leian siukse asja? Et seda loovust peab ka ikkagi olema, et ma olen nagu katki läinud raadiga, kes ainult mingis rohelusest räägib, aga ma nagu väga tugevalt usun sellesse, et ma olen nagu vaateinimene, et kas avatud vaated ümbruskonnale, linnale, rohelusele või merele, metsale, et see on see, mis kinnisvara hinda ju tõstab või nagu seda likviidsusele ka kaasa aitab. Kellele ei meeldiks vaadata loodust, on ju, linnu siristamist sul siin akna taga. Selle korteri suur eelis on see, et see on täielikult letialune kaup praegu. Et see ei ole veel avalikult müügis. Siin nipet-näpelt mööbeldamist ja mingid kardinad ja asjad veel tulevad järgmisel nädalal. Järgmise nädala lõpus on pildistamine, nii et kui see korter sind kõnetab, sulle meeldib see, siis võta muga ühendust. Et seda korterit saab osta ja tal hinnalipik ilmselt on 184-900, ma arvan, või 185. Et sama nagu Tammsaare teel. Kapiš?